anmah Salai Sangling lei chungkhar le khua lei kan ti hnga maw anmah he press for, conference kan tuah lio zong ah khan an chim tam bikmi cu timh ciammam tein a si ko ti hi voi tampi an chim le timh ciammam tein a si ko timi kha anmah le nih cu ruangah kha ruangah timi kha an chimmi kha tampi a um le Tuzan tutan i van hal ka duhmi cu timh ciammam tein a si lo timi hi zeitindah mipi nih kan i fian khawh lai, mipi sinah zeitindah nan van kan langhter piak khawh hnga timi te kha. Aw siseh, a ṭha tuk mah biahalnak te kha a biapi ngaimi si i Timh ciammam a si lo ti tette piah khi khi a fawi te lo. A ruang cu kan rak i timhmi si lo tikah te i a pakhatnak cu rak i tim u si law cu cutin kan ti te lai khatin kan ti te lai ti phun khi i ruah cia khan cun a fawi te hnga natein i kha bantuk rak ruah cia le tuak cia pakhat hmanh a um lo i thil khi puk tiah a cang i kanmah cio zong kha kan lau i a pawngkam ummi pawl hmanh zong kha an lau cio an lung a caw dih kha bantuk kha si tikah khi an kan purhdah le an kan puhmi vialte ah khan Cuticun a si lo ti awk khi tette piah le va chim khi a har ngai i keimah zong ka khuaruahhar tiangin an kan puhmi kha a um. Mah pawl lakah cu i a biapi mi pakhat hnih aw pahnih thum deuh kha van chim ta usih law pakhatnak ah Wi-Fi. Wi-Fi a rawk an hrawh an timh cia si ko ti si. Mah Wi-Fi kha atu bantukin inn kha an ṭheh cang tikah khan ruah hna zong a sur i, i mah thla ni 15 khan si ni 14 ah khan a rawk cang. A rawk i mah cu a rawkmi zong cu atu i kan construction secretary kha atu kan GS nih khan kan wifi mah cu te cu a rawk i rak kan phorh pah te tiah a timi zong a um. Ca an i kuatnak te ti. Cu hnu ah kan construction secretary zong nih khan atu i B3 kan BG zong kha i an wifi a rawh caah ka chawn kho hna lo i nang nan i naih deuh i thoki tal in na chawn kho hna hnga maw tiah a ca kuatnak a um. Cu pinah keimah zong nih hin ni 14 ni ah hin kan GS kha kha ralhrang pawl chung cung le nan lut cang lai pangpar he don an i tim i FPV in hnahnawh khawh ding a si cun rak i tim te u tiah ca ka kuatmi a um. Mah zong cu a zoh kho ti lo. I cu hnu ah cun atu i kan legal affair secretary kha online in class a kaimi si i, i wifi a rawh ti khan class kha a kai kho ti lo i malsawm ah class a va kai ta. I cucaah cun mah hi wifi hi hrawh hramhram si loin a rawkmi si a rawhnak te zong kha a um ko i i nihin tiang zong kha kan remh kho lo. I cucu wifi kong pakhatnak. Cucun in phone zong hi kannih kan zung kha MPT hi a ngah lo a tam deuh. A ngah caan tete cu um ve ko natein i ti bantuk kha a si. Mah kong kha cu zeihmanh ahohmanh nih cuti hranhram le timhcia a ummi kha um lo i anmah i Joshua te inn lei hi cu mini wifi an hmang i a ṭha ko mah lio ah hin a ṭha ko tiah a zan zongah i a naupa set a mawngmi pa lung zong nih khan i a ti. Mah lio ah MPT tah nan nan umnak a ṭha maw ka ti i a MPT cu kan i chawnh lo caah a ruak bak ka thei lo tiah i a kan ti. Cucu wifi le pehtlaihnak kong te a ti. I zeihmanh a hlan kan i timhcianak le vei pawl kha a um lo i a cang sualmi thil i a si. I mah hlan deuh zong ah cun kan wifi kha a thi pah thulh a nung pah thulh lengmang khan a um pah ti zong kha hika ummi pawl nih an theih ciomi si ti zong kha i van chim chih ka duh. Cucun in ve ah a pahnihnak ah cun a ziah a voikhatnak ah hin a rak bengh lio hin a kah ko lo. I chaklei a kai i cu hnu a ra ṭhan i a kahmi cu mah cu kar ah cun a hawile pawl hi a chawnh hna i rak ti ko an ti caah a kahmi si ti bantuk kha an ti ti si i kei hawi hna cu ka thei lo an ka chimhmi si. I atu nai ah ka chim cang kha amah pumpak bak zong ka hal zei ruangah dah nangmah cungah a ummi GS cungah a ummi cu VP le keimah lawng kan si hi kong ah na kan chawnh lo tiah hi thil a can ah na kan chawnh lo ka ti tikah atu bantuk khan MPT kha i phone kha a ngah lo kan umnak te cu hnu ah wifi le a rawk cu pinah biaceih bawi nih warrant a chuah khawh cang ko caah khan i tlaih ding vial in kan kalmi si ko ti kha i a ti. I cu hnu ah cun cheukhat nih cun chungkhar kha hlen an timh ti si keimah zong kha i lampi zongah mi a hlen pah hna Sangling a thih kong a chim lo ti si. I atu ke hi thil a can i biaceih bawi nih a rak ka chawnh khawh ah hin kan nih hi meng 11 kan phak lio si Chinlung ah meeting kan kal lai ka ti kei le CS le tin hin kan si i mah ahcun ke Chuncung lei kam kha ralhrang an chuah tikah Chuncung lei i kan commander nih khan cuticun a si tiah kan i chawnh lio si kan buai tak lio khi si i a rak ka chawnhnak phone hi ka contact ah ka save mi si lo tikah khan a dang pawl kan i chawnh buai tuk lio si caah ka tlai lo a voi hnihnak tiang hi a voi khat cu ka tlai manh lo i a voi thumnak hrawng lawng khan ka tlaih khawh mi khi si i mah cu kan chawnh dih bak in a ka chimhmi cu hika hin kan biaceih bawi zong nih hall ṭhehnak kong ah an i si i kan GS nih Sangling a kah i a thi a ka ti. Ka lau tuk natin ahodah a thimi deuh a si tiah ka fehter ṭhan. Sangling a thi tiah ka ti. E si cun kan rak kir colh lai khah e, ka ti. Kan, kan i let i kan kir colh. Mah ahcun lampi a phone a ngahnak ah hin kan rianṭuan hawi pawl ka chawnh hna. Ka chawnhmi paoh kha ka chawnh khawhmi paoh i ṭha tein ka chimh ko hna. Hall ṭhehnak kong an i si kan GS nih Sangling a kai a thi ti hi ka chimh hna. Atu 4BG zong he um ko he kan construction secretary zong kha ka chawnh khawh. Cunin line cu a ngah lo caan a ngah caan rian rang in va tlik zozok kan hauh tikah khan si lampi zong ah hin palek pawl Zokhua peng palek pawl zong kha ka auh hna. Zokhua sia peng zong khi a um ko. Zokhua ṭha tein ka chimh hna kan tonmi harnak cu i cu bantuk a si tiah ṭha tein ka chimh ko hna anmah zong tette an um ko. I ti khan kan kal kan ti i a tawinak chim cun i hrawngvun ah i pastor nu zong i pialta hrim khi kan i timh mi khi si sinain amah zong inn leng rak chuah he khin tong a siamah thil har kan tong hi i hawl ṭhehnak kong ah an i si Zacung Lian kan G, sorry kan GS nih Sangling a kah i thi tiah ka ti tikah a si tak nan GS cu a cung kho maw ti aw ka ti makha ruakzulnak puan ta herh lai ma ti herh lai ka ti a ruak zong ka thei lo ka ti a rak chuahpi ma cing kha kan rak tli chung lai rak kan zul te u ka ti aw Malsawm ah Zokhua i kan upa pakhat se a ci vei kha Pu Ceu kha rawl hrawng i ka rak sawm lai maw ti rak sawm midang zong rak sawm rak ra te u ka ti mah cucun an rak ra i mah cucu si atu ka phak bak zong ah khan an rak ummi pawl kha zeidah nan tuah cang zeitin dah thil a cang khoi a ruak ta khoi dah um cun kan Jesuh ta khoi dah um tiah ka ti hna i Jesuh zong cu inn chungah a rak ṭhu ruak khika khin um ko an ti. I mah cucun in kha a si cun hi kong i bantuk hi thuh phung si lo thil sining ṭha tein nan chim cio dih lai. Hohmanh thup hlah u. Cucun in a chungkhar ah pakhatnak ah thawng kan thanh a hau. I a chungkhar a theimi paoh van chawn cio kan chawnh cio lai ka ti. Cuticun phone kan chawn cio. Mah ahcun Hrawngvun pastor nu te zong an phan. I cucun in kan construction secretary te hna zong an phan. 4BG te hna zong tlawmpal an phan. Kan construction secretary zong kha ruakkuang van tawlrel colh nang ka ti cun Hrawngvun i kan pastor nu zong kha ruak ṭawl hi nangmah kan tawlrel piak chung ta kan nih chungkhar kan chawn lai cun tlunkalnak kan tuaktan lai tiah kan i ti ṭha tein mah cun Ruak kan van ṭawl dih i kuang zong cu kan van ser dih motor ah cun ding si motor kha hodah mawng lai ka ti 4BG nangmah mawng i motor dang a um lo hi mah hi thongtla motor lawng a um caah kan ti mah cu nung kho lo i fawi bai zong ah sau ngai te an van tuai rih a van ngah deuh in a vei tinam zong a phan kho hnga maw ka ti si cun motor i hlang colh seh tinam lei ah kan AGS kha nang van chawn hna ka ti i mah cu ti cun a chawnh hna i mah khakha khati khan kan i tim i kan motor cung cun kan van ṭin mah ahcun rong pastor nu zong cu kha i na kan zulh ding kan hmar ngai ko nain nang nu na si caah zan zong ah kal a hauh lai tikah na re thei deuh i ka ti mah ahcun a ka timi cu a cu ti si cun Zokhua kan pastor kha a um ko dawkaw na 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 sawm ko lo a ka ti e a phone number na ngei maw ka ti ngei ti ka call piak ta ka ti e ti a call i a van tlaih bakin ka chimh ko ṭha ten sia hall ṭhenak kong ah kan GS nih Sangling a kah i thi i i atu hi Hmawngtlang ruak thlah ding kan si i nangmah nih na kan zulh ka duh ko i thil a can ning a dik thliar tu cu kan i ton tik tuah kan chimh te lai rak kan timh piak chung law kan ralkap nih an rak in don lai ka ti e ti ko i a si tak a poi tuk ṭung kan zulh hna lai ti a ti. Kha ti khan kan kalmi kha si i I atu zong cu cheukhat nih cun kan kal tik zong ah khan cheukhat nih an rak ti hoimi cu ka khuaruahhar ngai a theih zong ka thei bal lo biaceih zung chung zong ka theih ruak kha chun cung kalpi an i tim ti bantuk kha si hoi. E mah zong cu khi tinam lei motor kan hlan mi zong kha messenger in an call biaceihnak chung zong ah khoika lei dah kal ding an in ti ti an ti headquarter in sakta tiang an ti ko tiah a ti. I cu pawl te hna cu si kha bantuk i thu le naw pakhat hmanh kan i tim lo i sakta kan phak zong hin sakta pastor pakhat nih thla cam thla cam di ah khin ka pawng a rai sakam nang meeting cu na kai ve maw ka ti ah ya zei meeting dah ka ti aw tu thil a cangmi hi meeting chung a sian ti lo maw a ka ti si hlah e cuticun si hawl ṭhehnak kong an si kan GS nih meithal na kah i a thimi si ka ti a si tak e cucu khuami pawl chimh awk a ṭha maw cuticun a ka ti ya ṭhat lo cu thil a can ning ma cuticun pei si cu tiah ṭha tein ka ti i ma khakha tinam kan phak zong ah hin Joshua chung pakhat nih rengkun um ka si tiah ka chawnh i zeitindah thil can ning si ti amah le mah meithal i tuahmuahnak an a cangmi si ko hi a dik thliar tu cu kan i ton tik kan i chim te hna lai cu tiah a phone dang kan i chawnhmi le kan buaimi a tam tuk ti khan ka ti i mah zong cu hidden case na ti tiah a ka ti Hmawngtlang kan phak hnu zong ka ti lo ee hidden case ka ti lo kha i mah le mah tuahmuahnak an a cangmi si a dik thliar tu cu a hnu ah kan i chim te lai tiah ka timi si ko kha tiah ka hei ti te kha pawl kha an si tikah khan khi an kan purhdahmi kha an mawh lonak tampi cu a um ko. A ruang cu atu ah khin tahchunhnak ah mung tangchunak sawh mu mungza mungyua hriamtlai bu pakhat kar ah thil va cang seh law kan nih nih sakhan chungah le an i ṭhithruainak kan theih lo tikah khan khi cutin a si ko lai khatin a si ko lai ti kha a fawi tuk. Mah cucu i zumh cio kha a fawi tuk. Kanmah lila zong kan i zumh ko lai kan theih lomi bu natein atu cu a chungah rianṭuanṭi hawi vialte le ummi le vei nih khan cun fiangte khan an theih ko natein a leng i thil thei lomi pawl nih purhdah le a phunphun kha um i keimah zong personal attack tampi kha an ka tuah i zeihmanh pehtlaihnak ka ngei lo mai a thihnak he pehtlai hin maw i cucun in thil a cangmi kha bu he zong aa pehtlai lo timh ciammam zong a si lo atu i Zacung Lian lila zong nih i timh ciammam in ka kahmi si lo a ti cu a ti ko i khakha cu cohlan hlan lo kha cu va um ko seh law ti i thil ruah lo pin ka la a cang ve mi si i ka lau tuk zun zeizat ka kah hmanh ka thei lo ti bantuk te hna kha cu ti ve khakha cu i amah chimmi kha khai chim bia sawh mu i meithal in a kah kha cu a palh a hmaan bak lo ti kha cu ho paoh nih kan ti cio mi cungah hihi timh ciammam le bu nih ruah le khi tuak tanmi thil zong a si lo. Amah Zacung Lian lila zong nih timh ciammam si bak lo i ruah lo tuk in hi thil hi ka tuah sualmi si ti kha i a ti ve ko i cucaah cun hihi a si lo timh ciammam a si lo ti tette piah ti tikah khan atu i zapi nih khi keimah zong an ka purhdah CDF Hakha zong an kan purhdah mi tu kha cu zeihmanh a si hrimhrim lomi si i amah a kaptu Zacung Lian i a lungput le a khuaruah belte cu ahohmanh nih amah kan khan khawhmi cu um lo. A rak timh maw, timh lo maw ti kha cu amah kan dah kha si i amah nih cun timh ciammam si lo accident in ka tuah sualmi si ka lau tuk ve ti kha cu a hei ti ve ti kha ka hei chim duh bia mu. Cucaah cun a dang pawl zeihmanh kha kan i pehtlai lo timhnak a um lo i amah belte zawn ah cun amah tu kha cu amah a si ve ko ti tu kha i van leh ta ka duhmi si kha sau nawn te ka van chim ta ka lam.